866 милуан сомы чысыл цухӕй рахай кӕндзысты Мамысоны курорты фӕндаггон инфраструктурӕ саразынӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровимӕ. Дзырдтой республикӕйы раззагдӕр проектыл. Сӕрмагондӕй, Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районы райрӕзтыл, стадион «Спартак»-ы рацарӕзтыл, уыимӕ Беслӕны тагъд ӕххуысы станцӕ сног кӕныныл. Ныхас кодтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатыл ӕмӕ энергетикӕйы къабазы куыстуӕтты архайдыл. Ӕппӕт социалон ахсджиаг проекттӕн рахай кодтой федералон фӕрӕзтӕ. Ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр хъӕуы афойнадыл баххӕст кӕнын. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уыцы куыст цӕуы ӕппынӕдзух. Республикӕйы ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды. Ивддзинӕдтӕ бахастой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы райрӕзты паддзахадон программӕмӕ. Уый руаджы къабазы архайд фӕхъомысджындӕр уыдзӕн. Ӕмбырды ма ныхас цыд хъӕуты хӕдзар ӕлхӕнын кӕнӕ аразынвӕнд чи кӕны, уыдонӕн социалон фиддонтӕ дӕттыныл. Кӕмӕн ӕмбӕлынц ӕхцайы компенсацитӕ ӕмӕ ма бӕрнон кусджытӕ се ргом цавӕр хъуыддӕгтӕм аздӕхтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 240 милуан сомы рахай кӕндзысты республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн, ӕхцайы фӕрӕзтӕй самал кӕндзысты скъолатӕн хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды сфидар кодтой сӕрмагонд пълан, уымӕ гӕсгӕ хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ скъоладзаутӕн фӕзындзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, инклюзивон ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ. Уый руаджы ахуырады хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕуӕлдӕр уыдзӕн. В 2022-2023 году, значит, реализуется масштабная программа по ремонту, реконструкции школ наших. И, конечно, модернизация школ имеет тоже большое значение для системы образования, поэтому я считаю, это очень хороший механизм. Этот вопрос стоит на контроле у руководителя нашей республики, у Сергея Ивановича Меняйло, поэтому правильные и хорошие подходы приветствуются. Ӕмбырды ма ныхас цыд хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл республикон сӕрмагонд программӕмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ къабазӕн хъӕугӕ ӕххуыс уӕлдай ахсджиаг у. Развитие сельского хозяйства и помощь нашим аграрникам – это тоже одно из основных направлений нашей деятельности, поэтому всячески мы должны их поддерживать, много инструментов есть поддержки. Качественная продукция, она должна быть на прилавках нашей республики. Ӕмбырды ма ивддзинӕдтӕ бахастой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы райрӕзты паддзахадон программӕмӕ. Дзуапдӕттӕг министры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕххуыс уыдзӕн медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Ӕмбырды ма ныхас цыд хъӕуты хӕдзар ӕлхӕнын кӕнӕ аразынвӕнд чи кӕны, уыдонӕн социалон фиддонтыл. Ныр ӕхцайы компенсаци ӕмбӕлы ветеринартӕ ӕмӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕй 35 азы кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуынц фарӕстӕм маймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сӕумӕрайсом Дзӕуджыхъӕуы уыд Уӕлахизы боны парады репетици. Ӕфсӕддонтӕй уӕлдай маршӕй ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Се хсӕн ведомствоты фӕлтӕрдджын специалисттӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю с 77-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Цӕуы фыццаг гом тренировкӕ. Архайынц дзы фистӕгдзӕуӕг къордтӕ, техникӕ. Хыгъды зындгонд Искандертӕ дӕр. Ам алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсынц. Алы архайд дӕр цӕуы, Уӕлахизы парады куыд уыдзӕн, афтӕ. Суанг ма рӕстӕг рахай кодтой кадджын уазджыты арфӕйы ныхӕстӕн дӕр. На площадь Свободы выносят государственный флаг Российской Федерации, копию Знамени Победы и флаг сухопутных войск. Ай та у кадджын хъарагъулы зындгонд къорд. Тынг бӕрнон хӕсӕвӕрд сыл ис. Сӕ къухты Уӕрӕсейы ӕмӕ Уӕлахизы тырысатӕ. Ацы парадмӕ бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстыты аххосӕй ӕфсӕддон хӕдтулгӕты колоннӕ фӕцыбыр кодтой 17 иуӕджы онг. Репетиция в составе гарнизона участвовала, участвовали пеших колонн весь гарнизон, также учебные заведения, курсанты, суворовцы. Ӕфсӕддонтӕй уӕлдай колоннӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты кусджытӕ, се хсӕн ведомствоты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Кадджын цыд кӕндзысты курсанттӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд сӕ фылдӕр парады фыццаг хатт нӕ архайынц, уӕддӕр сӕхи мидӕг тыхсынц. В основном все первый раз участвуем в параде. Прошли долгую упорную подготовку все ребята, все курсанты. Уверены в себе. Надеемся, что достойно пройдем на параде и порадуем всех гостей, всех ветеранов. Бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис барабандзӕгъдджыты колоннӕйыл дӕр. Уыдон дӕр хъуамӕ иннӕтимӕ ӕмдзу кӕной. Сӕ къухты цы инструменттӕ ис, уыдон сты, фыццаг парады кӕмӕй пайда кодтой, уыдоны хуызӕн. Сӕ сӕйраг хӕс у равӕрдтӕ раст скӕнын. Уыимӕ ма хъуамӕ сӕхӕдӕг лӕмбынӕг хъусой музыкалон оркестрмӕ. Самая главная песня, считаю, для всего парада – это Александров «Священная война», с чего начинается каждый парад. Без этого как, нельзя не начать такое прекрасное, значимое для всей страны нашей мероприятие. Парады архайджытӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц, ӕрвылбон цалдӕр сахат кӕй архайынц, цӕмӕй фӕзыл кадджын цыдмӕ фаур хӕссӕн ма уа. Репетицитӕ цӕудзысты суанг фарӕстӕм маймӕ. Ацы аз бӕрӕгбон пандемийӕйы 2 азы фӕстӕ фыццаг хатт арӕзт уыдзӕн. Уыимӕ ма ӕнӕмӕлгӕ полк дӕр. 2 000 адӕймагӕй фылдӕр рацӕудзысты сӕ хъайтарты къамтимӕ. Брытъиаты Феликс, Бикойты Альберт, Уазиты Зӕлинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абоны къӕвда Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ӕрхаста къуылымпыдзинӕдтӕ. Къӕвдайы дон ӕмбырдгӕнӕнтӕ нӕ тых кодтой уарыны доны цыхцырджытыл. Уый аххосӕй горӕты уынгтӕ доны бын фесты. Бафтаудзыстӕм ма, уыимӕ прокуратурӕ снысан кодта басгӕрст къӕвдайы фӕстиуджыты тыххӕй. Хъуамӕ сбӕрӕг кӕной коммуналон службӕты куыст. Уый фӕстӕ рахӕсдзысты ӕмбӕлгӕ уынаффӕ. Ӕххуыс кӕм фӕхъӕуы, уым фыццаг балӕууынц. Рад хӕссынц адӕймаджы ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц тагъд медицинон службӕйы кусджыты профессионалон бон. Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы станцӕйы 100 азмӕ хӕстӕг цӕуы. Кусы дзы 1200 адӕймаджы. Абон сын парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ сӕ профессионалон боны фӕдыл арфӕ ракодтой. Мы вместе мадзалы фӕлгӕты активисттӕ сарӕзтой «Дарение», зӕгъгӕ, акци. Дохтыртӕ, фелсыртӕ, диспетчертӕ ӕмӕ шофырты зӕрдӕтӕ балхӕдтой къафеттӕ ӕмӕ адджинӕгтӕй. Сӕ ӕвӕллайгӕ куысты тыххӕй сын загътой бузныг. У них очень сложная и в профессиональном, и в эмоциональном плане работа. Вот, и они, вы знаете, 24 часа без отдыха находятся на своем посту, заботятся о здоровье наших граждан. И все это вот на очень сложном эмоциональном фоне. И мы посчитали необходимым поздравить всех и врачей, и фельдшеров, и медицинских сестер, и технический персонал с их профессиональным праздником, засвидетельствовать им свое уважение и почтение. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кадджын уавӕры байгом студентон наукӕйы бон. Проекты сӕйраг нысан фӕсивӕды сфӕлдыстадон ӕмӕ наукон хъомыс раргом кӕнын. Ацы хатт дӕр та хуыздӕр иртасӕн куыстытӕ сбӕрӕг кодтой. Номинациты уӕлахиздзаутӕ райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Наукӕйы бонтӕ систы ӕрыгон иртасджыты ныхасӕн ахадгӕ фӕз. Радзурынц сӕ наукон хъӕппӕристы ӕмӕ хъуыдыты тыххӕй. Афӕдзы дӕргъы студенттӕ сӕ наукон разамонджытимӕ сӕ кафедрӕты ӕмӕ факультетты фӕкӕнынц сфӕлдыстадон куыст. Уый сын фадат ратты иртасӕн куысты фыццаг къахдзӕфтӕ скӕнынӕн, фидӕны та стыр наукӕмӕ бацӕуынӕн, магистртӕ ӕмӕ аспиранттӕ суӕвынӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукӕйы бонтӕ сты ӕргом мадзалыл нымад. Архайыны бар дзы ис республикӕйы студенттӕн ӕмӕ скъоладзаутӕн дӕр. Мадзал аразджытӕ бацӕттӕ кодтой наукон конференцитӕ, семинартӕ, наукон квесттӕ, симпозиумтӕ, равдыстытӕ ӕмӕ наукон кинонывты премьерӕтӕ. Университет двигается в фарватере научной стези всей России. И, конечно, на первом плане у нас молодежная наука, потому что мы с вами прекрасно знаем, большая наука не может состоять без участия молодых. И именно студенческие проекты когда-то лягут в основу, мы надеемся, большой российской науки. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта интеллектуалон хъӕзтыты олимпиадӕ «Кредо знание», зӕгъгӕ. Архайынц дӕсӕмӕй ӕмӕ 11-ӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ Цӕгат Кавказы регионтӕй, уыимӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕндзысты физикӕ, хими, математикӕ, биологи ӕмӕ информатикӕйӕ. Олимпиадӕ арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаджы сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты 27 конкурсанты. Абон сӕхи иртӕстой биологи, хими ӕмӕ физикӕйӕ. Райсом математикӕ ӕмӕ информатикӕйӕ. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты дыууын фарӕстӕм апрелы. Олимпиадӕ саразынвӕнд фӕзынд ахуырады ӕххуысы фонд «Кредознание-мӕ». Очень приятно приветствовать делегацию из Дагестана, Кабардино-Балкарии, из Чечни, Карачаево-Черкесии и две команды Северной и Южной Осетии. Шесть команд, пять участников в каждой команде и преподаватель, сопровождающее лицо. Мы очень надеемся, что это будет стимулирующим фактором для развития образования. Хи хъарутӕй робот саразын ӕмӕ йӕ хъазӕн полигоны бафӕлварын. Гимназ «Диалог»-ы IT-кубы ацыд регионалон чемпионат «Робо Экстрим», зӕгъгӕ. Хиконд хӕдтулгӕтӕ ӕвзӕрстой алыгъуызон уавӕрты. Ерыстӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Роботы сӕмбырд кӕнынӕн Артуры Маланы бахъуыд иу бон. Йӕ бон цӕуын у хӕрды, уыимӕ у тагъддзу. Йӕ мотор дӕр хуымӕтӕг нӕу. Ӕвзонг конструктортӕн рауад рог ӕмӕ фӕразон. Проекты макет фыццаг сныв кодтой гӕххӕттыл, уый фӕстӕ иу хай иннӕимӕ баиу кодтой, стӕй пластикӕй конд хӕйттӕй корпус барӕсугъд кодтой. Фыццӕгты робот цырд нӕ рауад. Лӕппутӕ йӕ райхӕлдтой ӕмӕ та йӕ ногӕй сӕмбырд кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Вчера мы когда испытывали нашего робота, мы столкнулись с проблемой, что у нас слишком маленький зацеп с дорогой. Пришли, исправили, и все доработало. Хъазӕн полигон у ӕцӕг фӕлварӕн. Ӕрыгон конструктортӕ ерыс кӕнынц сӕ арӕхстдзинады, зонгӕ кӕнынц ног сусӕгдзинӕдтимӕ. Роботты сифтонг кӕнынц алыгъуызон датчиктӕй. Цӕмӕй дисы ӕфтауой, уый тыххӕй ӕрхъуыды кӕнынц алыгъуызон детальтӕ. Давиды ныхӕстӕм гӕсгӕ, роботы хӕйттыл бакусын хъӕуы рагацау. Ацы спорты ныридӕгӕн ис 4 азы. Я пошел на робототехнику с того, что я увидел один мультик, и там мне захотелось. Мне нравится их собирать, программировать. Роботы экстримы чемпионаты ууӕлтӕ абарӕн ис ӕвӕстиатон службӕты специалистты домӕнтимӕ. Раст цыма полигоны дӕ, афтӕ. Хӕрды ӕмӕ уырдыджы цӕуыс республикӕйы алы районты. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ хъыгдӕрд баййафджыты хъӕуы ӕдас ранмӕ ракӕнын. Уый та йӕ бон у ӕрмӕст сӕрмагонд техникӕйӕн. Фактически у каждой команды конструкция какая-то особенная, со своими изюминками, находками, конструктивными решениями, которые позволяют так или иначе справиться с сложностями, которые на полигоне. То есть там представлена и река, и грунтовая дорога, и такая вот болотистая местность, самые-самые разные препятствия. Рӕдыдтытӕм лӕмбынӕг кӕсынц тӕрхонгӕнджытӕ. Кӕм бахъӕуы, уым фӕкӕсынц, баххуыс кӕнынц. Турниры фӕрцы сывӕллӕттӕ хуыздӕр ӕмбарынц, раст куыд архайын хъӕуы, уый. Хицӕн къласы та роботтӕн аразынц программӕтӕ. Уыцы куыст кӕнгӕйӕ фадат ис эксперименттӕ аразынӕн. В нашем соревновании на самом деле оцениваются как навыки конструирования роботов, то есть насколько участник собрал робота, чтобы он мог преодолеть препятствия, которые есть на нашей трассе, и насколько удобно им управлять. Дыууӕ боны ерыстӕн сӕ хатдзӕг кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ. Дарддӕр сабитӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног чемпионаттӕ ӕмӕ фӕлтӕрдджындӕр ныхмӕлӕуджытӕ. Чемпионты сӕйраг бӕллиц ӕппӕтадӕмон турниры бацархайын. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны абон мысынц, горӕты сӕйраг базары цур дидинджыты рӕгъты цы террористон акт ӕрцыд, уый амӕттӕгты. Рацыд 12 азы. Фыдцау фӕмард 10 адӕймаджы, 40-ӕй фӕцӕфтӕ сты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕфсӕйнаджы схъистӕй ӕххӕст рӕмудзӕн ӕрмӕг схӕцыд 2001 азы 28 апрелы 11 сахатмӕ ввахс. Фӕстӕдӕр фыдракӕнды тыххӕй ӕрцахстой дыууӕ адӕймаджы. Абон 100 азы ӕххӕст кӕны авиацийы инӕлар-майор Хъӕлыцты Солтаны райгуырдыл. Сырх тырысайы ӕмӕ Сырх стъалыйы орденты дыууӕ хатты кавалер. 40 ӕмӕ 45 азты архайдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тохты. Уыд Иркутскы уӕлдӕр ӕфсӕддон авиацион инженерон училищейы разамонӕг. Фӕлтӕрджын ӕмӕ куырыхон зондамонӕг, дӕсны оратор. Йӕ райгуырӕн Дигорайы арӕзт ӕрцыд номарӕн мадзал. Он не зря служил Отечеству. Его помнят земляки, его помнят друзья, его помнит Осетия вся. Цӕголты Георгийы хӕдзар-музейы бирӕ адӕм сӕмбырд. Дыгуры районы администрацийы минӕвӕрттӕ, ветеранты советы уӕнгтӕ, скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыимӕ ма авиацийы инӕлар-майор Хъӕлыцты Солтанимӕ зонгӕ чи уыд, уыдон. Абон зындгонд авиатехникыл сӕххӕст уыдаид 100 азы. Человек, который очень много сделал, человек, которого я лично знал, поэтому я сегодня и приехал сюда. Человек, которым можно гордиться и нужно гордиться, тем более сегодня, такое тяжелое время. Залы Солтаны ӕфсымӕры фырт Хъӕлыцты Славик. Уый лӕмбынӕг хъусы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕм. Ахуыргӕнӕндоны хъуыстгонд рауагъдоны тыххӕй фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд презентаци йӕ цард ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Про Калицева Султана Гитагазовича мы узнали много интересного. Он верил в будущее нашего Отечества, не сдавался. Хӕдтӕхӕг куыд арӕзт у, уый Хъӕлыцты Солтаны цымыдис кодта сабийӕ фӕстӕмӕ. Хӕсты райдиан 1941 азы ацыд Душанбемӕ авиацион училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ. 43-ӕмӕй 45-ӕм азмӕ архайдта Прибалтикӕйы, ӕртыккаг белорусаг ӕмӕ фыццаг украинаг фронтты. Хорзӕхгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты, Сырх Стъалы ӕмӕ Фӕллойы Сырх Тырысайы ордентӕй. Уӕлахизы фӕстӕ ногӕй ахуыр кӕнынмӕ ацыд Жуковскийы номыл ӕфсӕддон уӕлдӕфон инженерон академимӕ. 1970 азы разамынд лӕвӕрдта Иркутскы ӕфсӕддон авиацион техникон училищейӕн. Хъӕлыцты Солтанӕй йӕ райгуырӕн зӕхх рох никуы уыд. В середине 90-х годов я тогда был министром юстиции республики, а он был депутатом Верховного Совета. Я был членом, и запомнились мне его яркие выступления по всем принципиальным вопросам. Всегда очень талантные выступления, аргументированные выступления. Ирон адӕмы минӕвӕрттӕн сӕ хуыздӕр кад ӕмӕ радимӕ лӕггад кодта йӕ фыдыбӕстӕйӕн. Афтӕ дзы дзуры политик Дзасохты Алыксандр. Хъӕлыцты Солтан йӕ цардӕй ахицӕн 1998 азы. Баныгӕдтой йӕ Намысы аллейы Дзӕуджыхъӕуы. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕрвылазон бакӕстытӕ цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы. Абон райдыдта конкурсы муниципалон къӕпхӕн. Мадзалы архайджытӕ Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕд сӕ докладтӕ бакастысты жюрийы уӕнгтӕн. Ӕдӕппӕтӕй 20 куысты. Фыст сты куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Ацы аз проекттӕ баст сты Гӕдиаты Цомахъ ӕмӕ Коцойты Арсены цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, хуыздӕр куыстытӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты наукон-иртасӕн журнал «Рухстауӕг-ы». Мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан у скъоладзауты ӕргом аздахын иртасӕн наукон куыстытӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонӕм, абон ахуырады размӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕрд ис, уый. Хъуамӕ сахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты сӕхи ахуыр кӕнын. Ӕмӕ се ргом ахӕм куыстмӕ куы аздахой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕстондӕр базонгӕ уыдзысты ирон литературӕйы классиктимӕ, сӕ царды хабӕрттимӕ. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕргомӕй, ӕнцонӕй сӕ бон зӕгъӕн уыдзӕнис сӕ хъуыдытӕ се сфӕлдыстады тыххӕй ӕмӕ ноджы бирӕ ӕрмӕг базондзысты алыхуызон литературон куыстытимӕ куы базонгӕ уой, критикон куыстытимӕ куы базонгӕ уой. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.